Governu delibera ona hodi aprova konseitu ba projetu aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato. Ministru Transporte no Komunikasaun, Miguel Marques Manetelu, hato'o informasaun ne'e iha sala VIP Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato, Comoro, Dili, kuarta-feira, loron 7 fulan Maiu tinan ne'e. Manetelu afirma, governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru aprova ona konseitu ba projetu aeroportu internasionál Prezidente Nicolau Lobato. No daudaun ne'e halo hela dezeñu integradu ka konseitu ba projetu refere. Enkuantu orsamentu ba projetu aeroportu internasionál ne'e mai husi parte tolu, ne'ebé presiza halo konseitu integradu hodi dezenvolve aeroportu internasionál refere. Loos, hanesan fulan hirak liubá, ha'u informa ona ba públiku liuhusi média katak ami halo hela dezeñu integradu no konseitu ba aeroportu ne'e. Tanba saida mak halo dezeñu integradu no konseitu ne'e, tanba aeroportu ne'e hanesan fontes ba orsamentu ne'e, finanseiru ne'e mai husi parte tolu. I parte tolu ne'e ida-idak aban-bainrua sei ho nia kontratór ketak. Signifika atu dezenvolve aeroportu ida-ne'e. Buat ne'e, pakote ida, mas iha kompañia tolu mak sei kaer, i ida-idak ho nia konsultór. Agora, por ezemplu, JICA mai ho nia terminál de'it. Nia prepara de'it DED aban-bainrua ba terminál. Waskita nia prepara de'it DED ba pista, apron ho ATC. DFAT nia sei prepara nia DED ba de'it asesu. Mas la iha, se ita hakarak hatuur aeroportu ne'e aban-bainrua, aeroportu ne'e ita konstrui hotu karik, sai oinsá ne'e, ita presiza integra dezeñu tolu husi parte tolu ne'e para ita atu haree, i ne'e mak ita bolu konseitu. Tanba ne'e maka sesta-feira semana kotuk, ha'u submete konseitu ne'e ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, i ha'u-nia surat ne'e ha'u husu Sua Exelénsia, ami prontu kualkér tempu atu halo klarifikasaun ruma bainhira Sua Exelénsia Primeiru-Ministru atu husu karik kestaun balu. Maibé ohin dadeer Konsellu Ministru, Sua Exelénsia lori, ha'u mós la hatene katak ohin atu ko'alia Konsellu Ministru. Depois buat ne'e tama tiha ba diversus, ne'ebé ohin iha diskusaun duni aprezenta, ha'u mesak ne'e ba loloos ne'e sei hatene katak iha aprezentasaun karik ohin PMC ne'ebá para ajuda, mas grasas. Portantu, iha semana kotuk, Ministériu submete ona konseitu refere ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ne'e katak parte MTK prontu atu halo klarifikasaun ruma sobre projetu ne'e. Maibé finalmente iha duni diskusaun ba konseitu ne'e iha reuniaun Konsellu Ministru no konsege hetan aprovasaun ba konseitu refere. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.